Mwe bamunyinane, umuntu kuti aisaiminina, aiminina ukwabula insoni ati ba PF tapali efyo bacita. Ala abanenu nga nababomba kutala mwatasha na bantu elo bengamicindika. Mwalanda ati awe kwena infrastructure yena, amasukulu yena, ifipatala awe namubomba. But abanensu bena beba fye ati tapali efyo bacita, tapali balifilwa. Icibemba citila, Icibemba, nga waupa umwanakashi uwaupwapo alikwatapo na bana, wilaumfwa ubufuba pali bala abana wasangamo, fyala mwabobe. Ilange ubwaume, fyala mwabobe. Te kulasusha fye ifi fibana ye fyapala wishi ukutumpa. Fyala mwabobe nabo tukamone abo befo bakaba. Nga tabakatumpe. So ifya kususha ati iyo PF tapali efyo yacita, it's not fair. Na Lesa wine tatemwa, limbi eco muponena 5 times. Mwaiminina wapona, waiminina wapona, waiminina wapona, ne nsoni kuti waumfwako, walekelako abanobe. Nomba pantu bamo abantu balikwata agenda yabo iyo bafwaya ukucita, teti balekeleko, kano fye balefwaya fye nibo, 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 nibo. Ba Sata balitwebele, muleibukisha, mu 201 bapona, mu 206 bapona, 208 bapona. Baebele ati linde imina mu 2011 ninshi nomba nga nshiwinine ninshi naleka nshileko bambi, pantu Lesa alibapaalile bateka. Nomba umunensu uyu 5 times apona fye. Elo lilya alepona mwe bena Zambia, mwipushe ni cinshi ico aponena lyonse, pantu talanda icishinka, abepa fye ubufi. Umutima wakwe tawaba wa bantu, imibele yakwe te isuma. Mwalimona no kuseka umunensu taseka. Kwena mwakwata president uwafulwa fye. Ni lino tulemona nga bapitako mu ma road show baleipatikisha ukuseka ku bantu. Te fyo baba nali abapalama tabaseka. Tabaseka. Ukulya na bantu Kanani takwaba. Mwaikala ati mulelya ifya kulya nankwe. Aba fye uwa mwenso ati bakanjipaya. Ala Lesa filya tatemwa umuntu. Uwakwata amano, uwakwata fye amano. Umuntu kuti aisamweba ati, pano pa maliketi ifine pali abantu, fuula ushale fye ifyo wafyelwe. Walanonka. Kuti wacita ica musango ifi. Uulekweba ifyo kuti waeba fye ati, ah, I think uyu munandi lishilu. Te mutuntulu. Kuti anjeba ukufuula palya pa bantu pano ponse ati immediately nga wafuula fye walanonka. Kuti waishiba ati awe ifi fyena fya bupuba alenjeba. E fyo abanensu ba HH baisabeba kuli Siya 1. Bebele umuntu ula wine Siya 1 alyeba ati I'm not a Christian, I don't believe in Jesus Christ. And we are a Christian nation. Umuntu alilanda ati nena alikwata Lesa wandamwe Jagaban. Aisamweba ati tampa fye ukubepa ubufi pa kuti bakusale. Tampa fye ukubepa ubufi pa kuti bakusale. Papitile fye inshiku shibili ba HH baya pa mulabasa bebele ine nga mwansala fye mwansala 10 o'clock nafuma fye mukucita swear in 14 hours dollar to the kwacha ikapona panshi mwe bamunyinane bamagande nabalanda bamagande bali ni ba minister of finance nabalemba article isuma sana bamagande nabakana ukweba ati improving national currency is not a matter of akadabra kadabra magande tells hh nabakana bamagande takwaba ifyo alelanda takwaba nangu umuntu ni ndoshi nangu umuntu ni magician 30 there are a lot of factors that lead to kwacha na dola ukubwela panshi ngefyo nalalo esha ukulondololako ine mukusupwila fye nangu ukubika in simple terms pakwati abantu bacite understand. Nomba umuntu alemibepa ubufi ngefyo nga kuti abepa ubufi ati nga mwansala nga nacita swear in pa 10 o'clock 14 hours rate of the dollar to the kwacha ikapona panshi na imwe muleti Zambia forward Zambia forward. Abasungu balyeba ati not everything that glitter. is gold. Te fyonse ifibengeshima ukubengeshima ifyaba ni golide. Ifingi fya bufi. E ubu bufi tuleumfwa abanensu balelanda. Commercial break.